Транспорт ажылдакчыларының хүнү чеже-даа аныяк болза, чаңчыл болган байырлалдарның бирээзи апарган болгаш транспорт адырының тускай мергежилдиглерин каттыштырып турар. Бо хүн болуп эрткен байырлыг хемчегге транспорт адырының удуртукчулары боттарының ажылдакчыларынга профессионал байырлалын таварыштыр изиг байырын чедирип, эки көргүзүглүг ажылдакчыларын шаңнап-мактап, оларга хүндүлел болгаш өөрүп четтириишкин бижиктерин тывыскан. Шаңнаттырганнарның бирээзинге ук салбырга 30 ажыг чыл ажылдап турар ужудукчу Мерген Оюн хамааржыр болгаш, ооң бо хүнге чедир алган шаңнал-макталдарының санын санаары болдунмас. Чайын колдуу өрттер хайгаарап ажылдаар бис. Кыжын бо күстен эгелеп пассажирский рейстер, Кызыл-Куңгуртуг ужуп турар. Ниитилелге автобус чолаачылары чугула ужур-дузалыг хүлээлгени күүсетпишаан, хоорайның микрорайоннар болгаш хоорайлар аразынга аргыжылга харылзааларын хандырып турарлар. Дээди Хуралдың хүндүлел бижии-биле «Тываавтотранс» бүдүрүлгениң чолаачызын шаңнаан. 40 ажыг чылдар иштинде аңгы-аңгы должностарга ажылдап чораан кижи, ынчап кээрге бо организацияга болза 6 ай иштинде ажылдап тур мен. 6 ай иштинде ажылдааштың, бо организацияның, ООО «Тываавтотранстың» чолаачызы бооп ажылдап чор мен. Чаа ажылдап чоруур организациязының удуртукчу даргаларының черле ажылын багай деп санавас мен, ынчангаштың ажыл-иживис шупту демниг. Бо транспортниктер хүнүнде эш-өөрүмге байыр чедирип, ажылывыстың түңнели эки деп чүвени моон билип көрүп тур мен. Ужудукчуларның, авиадиспетчерлерниң, авиамеханиктерниң, төлевилел чогаадыкчыларының, инженерлерниң, транспорт ажылдакчыларының ачызында автооруктар, кежиглер, көвүрүглерниң чаартылга ажылдары, тудуглары туттунуп турар. Транспорт инфраструктураларының чугула оран-савалары туттунуп, амгы үениң таарымчалыг белдир оруктары туттунуп, Тываның найысылалынче кирер кол оруктарның байдалы улам экижип келген. Транспорт адырынга эки көргүзүглүг ажылдакчыларны Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның, Дээди Хуралдың, ужар-чүүл транспортунуң Красноярск регионнар аразының девискээр аайы-биле эргелелдиң удуртукчузунуң болгаш орук-транспорт комплексизиниң яамызының шаңналдары-биле шаңнаан. Почёттуг болгаштың алдарлыг аттарны тывыскан. Ынчангаш база катап бистиң бо транспорт салбырында ажылдап турар шупту, ажылдап чоруур шупту, ажылдап чораан ветераннар болгаш база ажылдап чоруур шупту ажылчыннарга мындыг профессионалдыг байырлал хүнүнге тураскаадып, база каң-даа кадыкшылды, ам-даа бурунгаар эки ажылды, эки сайзыралды күзеп. Амгы амыдыралда транспорттуң ролюн эрттир үнелээри берге. Бо хүнде бистиң чуртувуста бо ажыл-амыдырал-биле холбашкан 400 ажыг адыр бар. Бо адырларда ниитизи-биле 4 сая хире кижилер ажылдап турар. Транспорт мергежилдери агаар, суг, чер кырының, чер адааның болгаш аргыжылганың дээш хөй янзы адырларлыг болур. Алена Лагбы, Инна Клаян, Чайхан Донгак, Аңгыр Түлүш, «Тыва 24» телеканал.